566. ningtongchaoda ina Proholi ningshira, nawui matakhak kahai otsak saikora ina pheira. Zingkum shākha kakashungwui ringkaphā nitrei khamayon, aja Sunday ngashunwui program hi hithāda ngaranhaida lei. Choir seat leikashiya Thoi Baptist Church na pamda lei. Moderator hi Rinchui Ramani na nganingda lei. Masot khami laali khokharum laa number 564 hi sāngarumra. Masot khami seihāli Reverend Jonah M Solo, Pastor, Paorei Baptist Church na rākhuikāmira. Chi kupchang hailaga special number 1, special number hi khani sāda lei, khareli Phali Yorla, kakhaneli Phali Yorla Ngarumsang Society Ukhrul. Chi kupchang hailaga zakmai kachithei hi planning, Centenary Planning Committee wui Chairman RM Jisem na rākhuikāmira. Chi kupngashida khayāshi kapaiya Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport, MLA, Chingai 45 ST Assembly Constituency wui Government of Manipur na Centenary Souvenir release kasāwui atam rākhuikāmira. Chi kupchang hailaga special number hi Thoye Baptist Church Choir na rāsingkāmira. Aja ithumli sharing hi A Rinthar, Pastor, Kumram Baptist Church, kala NG Star Missionary, Jaigaon, West Bengal, anina leida lei. Kha chi marāchaoranglakha aniwui Mrs. li presentation hi ishiwui Centenary Planning Committee wui Chairman na rākhuikāmiranu. Chi kupchang hailaga sharing hi khare sāda A Rinthar, Pastor, Kumram Baptist Church na rākhuikāmira. Kala chiwui thili special number hi Plasso Montessori School na ngaranmihaoranu. Sharing kakhaneli NG Star Missionary, Jaigaon, West Bengal ana rākhuikāmira. Chiwui thili special number hi Phali Government High School na rākhuikāmira. Khangachang laali khokharum laa number 494 hi sāngarumra. Kala khangachang seihā hi Ngathingpam Kapai, Associate Pastor, Ngainga Baptist Church na rākhuikāmira. Ajawui arui ngashunwui rani hithāda sāhaida lei, maron maron sākhavai sāsa, sāda masot khami laali khokharum laa number 564 hi choir na thānda ithum saikora nganingda hi sāngarumsa. ringkada seihā sāsa. Tekhamatei khangam kharena pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, nawui otsak tekmatei kachangkhat lāka. Tangkhul iyur ning mashilāk eina okathui hi hilākmana da tangkhamangwui alungli okthuida leilakha, chitharan awo ayina phaning kasā okathui akatang ramna, zimik tungkhavai ramna da phaning kasā katāvawui eina, Varivara nawui paokaphā khuiphunglaga awui lempit chikruli ithum ngaleili chihorāda, nawui morei leiman Proho Jishu Khrista kaho china rummi kachangkhat haira. Nalila huikhami alungli khuisang haira da paokaphā shākhi ungsākhami mangā eina iyurla huikhamiwui alungli zangngasakda Varivara chiwui vang nali ningshida masotmida lei. Nawui mingna rimeikapranu. Hithāda huikhami samkaphangwui alungli aja Phaili Baptist Church okathui mikumowui mirin eina yangakha zingkum 100 kakching hairama, rāhairama. Kha Proho, nawui, nana church sumkakhami zingkum 200 lāngda thuikahai chieina ngaheo yangsi kaje, Phaili Baptist Church aja kapharā angasut ungshungda zingkum akhamang fuiya. Proho, ithumwui seihā kasāva nawui lukhamashan leishim mangaina zingkum 100wui alungli Phaili ngaziplāk eina Varivarawui mangāli otram mathān tutu utsarhailaga aja mayālāk eina centenary mayonda khalei chithākhameina, Proho nawui latkharā ngarai mamanda ithum zingkum kharang khavā fur khala matheimana. Phaili Baptist Church na zingkum kharang kha Proho Jishu Khrista ngarai mamanda Varivara nali sheba sāvā fur khala matheimana, namangna katheina. Chiwui vang eina Proho na marāranglakha eina tangda Phaili Baptist Church na manglārin ot mangā, manglārinwui mirin mangā, ot mangā khuimamanda kazat atam chitharan, kakai kakap mashoklāk hairanu, angachang akhamei kakai maleilākla, kakap maleilākla, ningsā ngaziplāk eina ajawui atam hi rāshungda hiwui alungli Vareshi marasāsāda, Varivarawui mingli chingri kahai church akha sāda, khokkha kasā church akha sāda, Proho nali otram ngathara kahai chithākhameina, khanaowa eina tangda Varivara nawui lukhamashan nawui leikashiwui alungli nali makhunlāk eina, ningsā ngaziplāk eina, khokkha yangkasālaga otram ngathada, ithum Tangkhulwui ngayoyan mang maningla kha Tangkhul makānshokdala mibingna yur kateinala ngayoyan sākapai church akha ngasāngasakmilāklu kaji hi nali seihā sāda kapo kho. Prohona ithumwui seihā kasā shāmilu. Yana kasāda arui ngashun ithum sāvāki kaji program saikora hila Prohona pāngli horsangda lei. Nana kukhuimilu, nana sāvaimilu, kala nawui ming saikora hi nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Special number li khare sāda Phaili Yorlana rākhuimiranu, kakhaneli Phaili Yorla Ngarumsang Society Ukhrul. Anishina mathang mathang atam rākhuimiranu. Ima hi manjam ba che. Shola. Ningshinaira iram Phalee, avava ojā ngarā ithum yolabingli hikathā man kasā ka atam hili, Varivarali masotmi khavai atam khami vang ningshina haira, ithum hi mathādala matamthura, apam ngatei ngatei haokida kha thālala ithumli, ithumwui laakhon mayangla, Varivarawui tui pa chili, laawui tui pa chi khayangmilu kala seihā kasā eina ngasoda ithumli khanganāmilu chi, kaji hi hāngkhangaina. Yolabing apam hili kharāmilu, katamli zanglapai, mazanglapai, katonga ithum nganinglāksa kaji hi nathumli request kasāna. Ngarang kazāra, ava ngarā sāser haida, laa ram thāda matamthura, kha tharla seihā kasā eina ngasoda nganāmilu kaji hi hāngsang khangaina. Phariwui athei asā chungsangmei khavai, ram kathar phākazata, Phari yorlabing, kala Ukhrul District Headquarter li pamda khaleiya Ngarumsang Society yorlabingna arui sāki kajina, arui hi masāranglakha, ava ngalei kala lam ngaleili phaningungda leikashi pānran sāngaiya, yaokahomana lākhuimiranu. mateiteida pamzat sālala, iramwui centenary khamayon hili, yorla nathumbingna ringphālāk eina ungngarumlaga, hithāda mangāwui stage shirting eina laa rāsāsang khami chi, kachangkhat ringphānāye. Kala ithumna shitsanga kajiya, nathumna pamda khalei apam chili, iram Phaleewui ambassador akha sāda, kaphā ambassador akha sāda pamserda leira kaji ithumwui shitkasang kajiya. Ara ithumna zakmai kachitheiwui program hi singkha khavai sāsei chieina, ithumwui Centenary Planning Committee wui Chairman Jem RM Jisemna rāsingkhamira, chi kupngashida ithumwui khayāshi khangayiya, Khuira Khashim Vashum, Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport, MLA Chingai 45 SC Assembly Constituency, Government of Manipur na Centenary Souvenir release kasāwui atam rāsingkhamiranu. Ringphānā kachanga iram centenary. Iram ot sāmahungda leilakhava, kachot chi phaninglaga, hithāda ringphāra kaji chi maphaningsāmana. Ara haophok khangai haophok, lungmei khangai lungmeida, ojā ngarāla shim hanungki kaji chi maphaningla, ningsanglāk eina hishong ningsangmeithuihaira kaji chi hāngshok khangaina. Iramwui eina thuikahaiya yorlabing ningaimaiya. Ningaimaiya, ithumla yaron sāda leilakha, hey, sei da ngahānkhangarok mi tarākha zanga kha, yar china masāpaithuda, ayar shokhaira, leishiya. Nathumwui akhon akhon leishimei, azak azak yangngaimei, ringphā kachangkhatta, nathumna laa sākahai chi ningyāng ungnahaira. Arui ithumwui program haophok thang eina, aya eina haophoklaga, program li sangkahai mi khipākha fail masāla rāzangmida khalei hiwui vang, church wui Centenary Planning Committee wui mathun sāda, ningshi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta lei kho kaji hi latluida hāngngaiya. Matailāk eina aja ithumwui alungli rāngarummida khalei ithum Tangkhulnaobingwui ngachaili sok, Varivarana thao neomikahaiya mi akha rāda lei. Ithum Tangkhulnaobing, Meiteibingna mashitsangla, mashitla okthuiraida, ithum kaphungnaoli minister, cabinet minister makhami hi more than 20 years kahaira. Chiwui chili aja 12 Legislative Assembly election hi khuikālaga ishi Chingai constituency wui eina ithumwui khayāshi kapaiya Khuira Khashim Vashum ana kālaga minister pam kākhuihaira. Hi Chingai constituency wui mang kankhana maningmana. Tangkhulnao katongawui kankhanana. Ithum katonga awui mangā eina mailempai. A kachangkhatva Tusomna, kha iramva ali iramna da thāda khuilaga, ichamcham eina thāda treat sā kajina. Chiwui vang ojānala, ai, ala hikathā mina thāda shamlāk kahai mi. Thāda mili lam thādala mangahāntheimara. Iramna chi papamei. Iramwui vang chālāka. Kha khangateibingva, ai, hurt kasāla leisāra. Kha matharingulu, mangashiulu. Chingai constituency mangwui kankhana masāmara, katongawui, Tangkhul katongawui kankhana mi akha ngasāhaira kaji hi hāngkashok eina ngasoda, aruiwui souvenir release sāki kaji hila ali kachihānna. Ana is centenary atamli hithāda minister phungkasā hi Phalee Church wui mang maningmana, Tangkhul katongawui vangna. Hi Tangkhul katongawui avāva akhana kaji theikhami amachut akha sāda, iram pashina ali planning committee na, jo nana sāmilu da kapo tharan anala mathān tutup mayāmida aja rāzangkhamiwui vang ningkashi ringkaphā tarākha phongshokda lei. Honorable Minister na stage li kālaga yarui katongli nawui zakmai kachithei eina ngasoda nawui arui history souvenir chi release sāmikhavai poda lei, na stage li kāmikhavai poda lei. Ojā chili kānganingmilu. Ai, stage kajuipa chili kālāklu, ojā. Nali makatheimi tarākha leiwo. Shuhanlan chiyākha mungna wo nala. Chieina, cho. Ishi pastor. Kala Pāng theni. Ngarailu, ojā. Shu ngarai fulo. Hoi. Ishi functionaries wui chairman nala handshake kasāmilu. Chi mirinli, mirinli, ojāna hikathā samphangluira jila maphaninga. Ajana kharena kala khanaola, khanao sāki kajina, arui presentation chiya. Chi. Kala registration office la lei kaji, ojā, nala kha phaningunglu. Azing chili leisālapai. Na china. Ojāva thāda chili ngasāmihaolu. Ojā khani tāmihaolu. Honorable Minister, ara. Nana chihomiki kaji, nana khalāmiki kaji, souvenir chi khalāmikhavai, nali atam mida lei. I souvenir hi, history hi masoranglaga, iwui khayākashi, iwui leikashi, Phalee Ngarumphung Baptist Church 1923 li haophokmiya ishāwo ngarā, ishāyi ngarā, nathumli phaningkhangaina ngasoda aja ina hili nganing, hikathā khanganing samphang hi nathumwui manga einana da iwui ning kala iwui seihā kasā nathum katongali phaningungda lei kho. Aja 1923 eina haophoklaga 2023 aja rākashung eina tangda lungli, Ngarumphung Baptist Church li, church hiwui deacon board sākasābing, Christian Youth Society wui, Women Society wui office bearer phungrāda maon sāthuikahaiya ishāwo ngarā, ishāyi ngarā, nathum katongali iwui arui Ngarumphung Baptist Church hiwui mathun eina nathum katongali ithumwui leikashi, iwui leikashi, iwui phaningkhaung arui atamli nathum katongali respect mida lei. Chieina ngasoda aja zimiksho, arui phungda khalei local hiwui pastor bing, pastor, deacon board bing, kala society katongawui, church wui azing leida khalei society nathum katongana aja centenary 2023 zingkum hi iwui vangva matheimana khi shokni kala kha iwui vangva 2023 100 years ungshung, kala 2023 hi iwui vangva zingkum mathāmeithui kaji zingkumna da i New Year li i sankhuilaga, aja 100 years Phaleeli hikathā sākha ungshunga zimiksho hili, ili hikathā atam samphang khangasak hi, iwui ning iwui wuklung zangda nathum katongali iwui ningkashi i phongshokda lei kho. Ina teomeikha akha mention sāga, iwui last election li hiwui ground hili ishi local pastor na ili seihā sāmiya. Chithang iwui wuklungli, kala ina matuishok kahai akhamang leiya. Ili Phaleewui centenary hili MLA akha sāda, ili akha shimānglala i centenary hili MLA akha sāda, i MLA akha sāda ungzangngai da ina Varivarali seihā sā kho. Iwui kaphaning Varivarana khuisangmida. Aja nathum mangāli i khanganing hi samphang hi, i Varivarali kachangkhat ningshiya. Iram Tusom Christian Baptist Church hi centenary mayonhaira. Chithang centenary khamayon hilila history hi inali sāpapama. Ili centenary hili history hi khiwui eina khala chi matheimana, history hi ina really sāzalāka. Halangwui han centenary hilila history hi ili really sāngasaka. I mathemsālala, i masangtheisālala, awo ayi ngarābingna, iwui khararnaobingna sāmikahai chi i atam kachida i acknowledge sāchinga. Ishāvā ngarā nathumbingli ningshi kachangkhatta, ishāvā ngarā nathumbingli kaji hi, hiwui ningchuk hiwui vang eina hikathā hi tanja hi samphangla da ili machukkhui ngasaka. Khanaowa sāda, iramwui centenary li yolabingna special number khami atam tharan, special number maningla kachapawui special number ngasāhaowa. Aja yangrālaga yolabing, nathum aja zimiksho hikathā atam samphangda, nali pharāsang kahaiya Phalee, khu, Phalee church hili aja ava avāli ungsamphanglaga, kala church hili aja ungsamphangda, nathum katongala ringphālāk eina ungsamphangda leira. Kala aja i church hili zangleoda, church hili zanglaga matakhak naida khareli, hili church hi rā, hili kazang atam tharan, makhaotoda na mayanghaila leisā chi hili rāyanglaga i ngakhaina iva hiva. Da aja zimiksho ningshok kachangkhat hinala ningshok ngasakmi kahaina. Nathumna ringphālāk yangkhuida leira, aja nathumna athangwui ithumwui moderator hānghaira, khangatakpana nathum hi ambassador sāda khu khangateili vāthuiserhaira. Ara Varivara lukhamashan manga eina, Phalee khu hili, yurwui kathāna tarākha shokhaira kho. Phalee leisā chiwui eina arui officers bing, rāngachonda khanuithot tarākha shokhaira kho, malangsohaisa, ithum aruila vāthuiya, Phaleewui eina ithum maikāra kho, Phaleewui eina ram hili leida khalei khanuithotbing, arui shokhai hinala masapranga. Aja ram khangateina, ina Phaleeli, ina nganaihaoda nathumna sotkhimila maningmana, kha Phaleeva straightforward sālāk kho, Phaleeva sāra kaji hi, sā kho kaji hi, ithum khuminao, ithum ayarli chi, ithum sankhuida lei kho. Pastor ningshi, hikathā centenary atamli ini hikathā kala kachi, kala khamahai samphang hi thāda ringphāya, nathumla hiwui preparation kasā atamli ithumwui, ishum achuwui chairman la hānghaira. Naram hi kathā khala da ila ngahānching chila maphākhuilala punche, lagan church hila leifui da sālaga hithāda rāshok atam phaningsāmana, da nathum katongali ningshilāk haira, aja zimiksho, ina souvenir hi masoranglaga, program hili makazang akha ina singhaora, Khokharumlali ina ningchāngmeithui kaji. Khokharumlali 98 hi, khuirbing ningkāmilaga 98 Churthing Marai, ishāvā ngarābingwui eina ithum ringphāi, ithum maso, chipa chi. Laga ithum katongana, ishāvā ngarāli leishe, ishāyi ngarāli leishe, Ngarumphung Baptist Church hi 1923 eina haophoklaga, arui 2023 rāshung 100 years hi rāungmi chi ishāwo ngarā, arui maon sāthikahaiya, hiwui pastor bing thuikahaiya, maon sāthikahai arui leida khaleibing, athumli phaningkhangai ngasoda ithum katongana laa hi ngarumda, verse 1 eina 2, khani chi sālaga ithum katongana hi ithum ning hi akha shi ishāwo ngarā, ishāyi ngarāli phaningkhaung laa dedicate kasā laa ngasāsa kaji hi arui nathum katongali kapona. Ojā ini pamsa, hi tālu cho. Ojā ishi katonga ngarumda pamsa cho. Hi kayākhali khangdem leili copy. Sample eina dang. Counter li mai. Ara Khuishim Vashum ina Phalee Ngarumphung Baptist Church Centenary Celebration wui testified souvenir hi aja tarik 8 January 2023 zimiksho hili avāva, anaomayara kala Manglā Kathara ming singda ina somihaira. Centenary souvenir release sāmihai ojāli kachungkha ningshida lei. Ara ithumna special number hi Thoyee Baptist Church Choir wui eina khanganā samphangra. Chi kupchang hailaga presentation hi leida lei. Aja sharing sāmikida khalei A Rinthar, Pastor, Kumram Baptist Church, kala NG Star, Missionary, Jaigaon, West Bengal, aniwui Mrs., aniwui better half, A Shangreijon, wife of A Rinthar, NG Green Rose, wife of NG Star, anili presentation hi ishi planning committee wui chairman na rāsingkāmiranu. Special number hi Thoyee Baptist Church Choir na khuimihaoranu. Centenary atam rāshunghaira, Presentation, arui presentation atam khuikakhavai sāsa, ishi Planning Committee wui Chairman na presentation chi rānganāmiranu. Presentation A Shangreichon, wife of A Rinthar, NG Green Rose, wife of NG Star. Anina apam hili rālaga naniwui presentation chi kharā khuimilu. Arui rāda khalei hina NG Green Rose, wife of NG Star. A Shangreichon la tara dalei. Arui rāda khalei hina A Shangreichon, wife of A Rinthar. Arui ishi sharing matāchaorang kahai thāda kashā thāda sāhaoka. Arui chili souvenir release sāmikahai chi rāzangda khalei churches bing saikorana copy avava registration room chieina khuimiranu. Kala iramnao Phalee diaspora bingnala shimkhur avavana copy avava khuimisersa. Iramnaobing kala yorlabingva akhama langpongda history la souvenir la akhama khayao ot singkasa. Chieina ara sharing khare sāda ithumna A Rinthar, Pastor Kumram Baptist Church wui eina khanganā samphangra. Phalee Ngarumphung Baptist Church wui centenary li rāzang kahaiya rarmeithui kaji eina haophoklaga, nganuimeithui kaji tāshungda shitkasanga nathum saikorali ishāwo ngarā tharukli hokakhuiya leikashina pemkahai Varivarāwui ming eina i kala iwui shimkhur kala Kumram Baptist Church wui ringkaphā salam midalei. Ina yangtālaga i hi class 3 wui thāda chāngli leida khalei mi thāda feel sāi. Ngathor eina yangphoklaga. Kathāilala, ishāwo class 3 mang kajiya. Awo Paisho, ithumna history li yangakha number 3 li kazangpa. Alila pastor sāngasak, kala pioneer akha sāda hokhuilaga, aja iwui atamli ilila yaokahoma akha sākhaning ngasaklaga, hikathā atam samphang ngasakda khaleiwui vang Varivarāli ningshi rimeithuida, kala ili phaningung khami, Varena kasat khami lungli ilila phaningung khami, ili kahoma langmeida Jubilee wui committee bing nathum katongali hikathā atam samphang khangasak vang ningshi kaji rimeithuida hāngngai. Ina Phalee Ngarumphung Baptist Church wui centenary wui program wui pao samphang khaleolaga, ta hikathā vānao yurli hāngsa jiakha koktui kathā, jiakha athipla masāmada ava vānao khangateina semkahai athipli ara pharāsanglaga, vānao khangateina pumkhui jiakha ana pumkhui jila matheimana jilo. Kha chithāda leida khaleiya ili kathāda Varivarāwui tekhamatei kala Varivarāwui makakahat hi shākhi kasā kala ringkachithei kajili sharing sālu jila chang chi i phaningla iwui vang sakmai. Phalee Ngarumphungwui Baptist Church wui centenary program samkaphanga mi katongana ili hānglu jiakha iya i sāyanglaga ningli sakta akha rāmarao. Khiwuivang khala jiakha iwui interpretation li, iwui kakhalatliva shākhi kasā kala ringkachithei kaji hi iwui thāda phap katā kho. Area ngatateida thāda ithum khalat ngaroksa yang, ithum ojā ngarāna lapong ngatateida tamchitheidalei. Iwui mirinwui condition li ringchithei kala Varivarāwui tekhamatei kala awui faithfulness sā, shākhi kasā kaji hi iwui vangva thāda acho thāda feel kasā rāshunga. Kathāilala Varivarāna phārada mikahai atam hiwui vang i ringphālāka. Nathum katongali ina arui ngashun khangatei hāngki kaji maningmana, kha Bible li yanglaga, Bible tuipam khanili Varivarāwui tekhamatei kala Varivarāwui makakahat ringchithei kahai mi khani, tuipam khani eina nathumli hunnakha thāda share sārumlaga kupsang khavai sāra. Ina nathumli mi avavali address mathālāk eina khayāngshiwui lam masāluithura, Vareshiwui atam eina rāmeithui kaji eina haophoklaga nganuimeithui kaji Khristali shitkasanga kajiwui address china thāda vaihaora. Ina tuipam akha paishoklaga yashamlāk eina shulāk eina tangkhavai sāra. Nebuchadnezzarna hāng, Shadrach, Meshach kala Abednegowui Vareli tekmateiranu. Athumwui Vare maningla, vare khangateili khorumki kachiwui vang phasā chikat kahai mibingli kazingrao chihotāda, awui raobingli huikhame Vare chi tekmateiranu. Chiwui vang ina hukum khamina. Shadrach, Meshachwui kala Abednegowui Vareli makhamayā kala kachipata miyur jat kachiva asā rimkazam mira, athumwui shimluila sākazam miser haora, kaja hithāda huimishapa vare khangatei maleimana. Testify. Kachina ina saknahaida seihā sālaga Varivarana ili kasak khami tuipamna. Bible hili kapā atam tharan, Shadrach, Meshach, Abednego hi meomali khorumlu kajili, ithumli meili sanglala sanglu da mayāda nganingtit kaji atam tharan meili horsangai. Kha Nebuchadnezzarna yanglaga, mi kathummang horkasang maningla, mi mati theida leiya. As matakhakna hi hoshok haolu da hoshoka. Laga kahāng tuina. Athumwui Varivarali maningla, mi khangateiwui Varivarali khorumakha kala chipatakha chikathā mi chili mamayāmara kaji awunga Nebuchadnezzar. Ashi kathumwui Varivarali matheirang sā mipā china vaokashoka tuina. Kakhaneli, ithumna Danielli, awungawui mingli maningla, khangateili khangakāva katongali, kazingkhawui khurli horsangra kaji atam tharan, Danielna awui khangachāwui khokharum khorummeida ithumna khararchan pāching kahai pā khararchan. Kha aja iramwui centenary hili ithum machukrumsa. Danielna khangachāwui khokharum chi khokharummi theihaokada, awungana kayākha khananglala ali kazingkha khurli horsanghaowa pao samphang. Kha akhamang thor kathā Danielna khi hāng, ili Varivarawui kazingrao tālaga, kazingkhabingwui khamor marun khamihaida ili khikha mathāmanei da ngahānkārāsai. Chili awungana khi hāng, ana kanmi kala ngatangkhuimi, ana machut kala matakhak kahai sai. Kazinglila, okathuilila, kazingkha khamor eina Danielli kankhame china. Hi. Ara miyur saikorali pao mishoklaga, Darius, awunga Dariusna, chiwui thili awunga Dariusna okathuili khalei mibing, yurbing kala tuiyur saikorali lairik kapilaga, Jehovah serda hānga, nathumli chingri kahai mataisangranu. Iwui wungramli khalei saikorali ina kakaso khamina, kaja mibingna Danielwui Vareli ngachida khayāshiranu. Kala kaja ava makashimān kharinga Varena, awui wungram mashimānlākmara, kala awui khamashung katongali vāshunga. Hi awunga Dariusna vaokashoka tui. Ishi ngarā, iya shulāk eina tanghaora kho, kha tuipam khani hi nathumli share sākhangai kho. Iwui mirinliva ili share sālu kha, ina pastor zingkum shini pastor sālaga, mission worker zingkum mati sālaga, ojā zingkum shini sāyanglaga, nawui vang Vareshi sālaga ringphāmeithui kaji share sālu kha akhamang lei. Khanangmeithui kaji, sakmeithui kaji, chotmeithui kaji chiwui thili, Vareshi akhawui ringphāmeithui kaji samphangngai kajili lāngda iwui share sākhavai khangatei maleimana. Ina Kumramli zingkum shini pamlaga, Kumram iwui Baptist, Kumram Baptist Church wui member khipāshikha iwui cross li ritmeida phungda leikasā mi mazangsāmana. Ina chi rina ritmeithuida cross phunglaga ina pastor sāda khalei. Ta khilākkhala changda, aja rāshungna machuk zatlaga ina experience sākahai lungli, ta kateowa pastor khangazana pa class 3 standard pastor nawui vang Vareshi sāla pastor sā ringphāmeithui aja hānglu kha, iya chimang. Khanangmeithui, sakmeithui, chotmeithui samphang kahaiwui thili manglāwui kala Vareshiwui ringphāmeithui kaji rārāsai kaji hili lāngda iwui share sākhavai khangatei malei. Ithumna tuipam hili yanglaga, tuipam hili yanglaga, Varivarāwui faithfulness hi kali shākhi sā, Varivarāwui faithfulness hi kachikathā atamli rā, Varivarāwui tekhamatei hi kachikathā atamli shokkhala kaji tuipam hili samphangrāsai ili. Danielwui atamli, Abednego, Mishael kala Shadrachwui mirinli, meili horkasang atam tharan, Varivarāwui faithfulness ngashit kahai chi rāshungrāsai. Meili horsanghailala Varivarāna rāngasomirāsai. Danielwui atamli, Danielli kazing khukhurli horsangkahai atam tharan, Varivarāwui faithfulness proof sāhaowa. Kazingkhurli horsangkahai atam tharan, Varivarā hi faithful sāphalunga kaji proof sāhaowa. Meili horsang atam tharan, kala kazing khukhurli horsangkahai atam tharan, Varivarāwui tekhamatei hi proof sāhaowa. Testify sāhaowa Varivarāwui tekhamatei. Varivarāli makatheiya, meili horkasang awunga, kazing khukhurli horkasanga awunga hi, hibingwui Varivarāli maningla makhorumpaimara kaji order hi athumna tāthuihaowa. Hi Varivarāwui tekhamateinei kaji iwui phap katā kho ishingra. Nathumwui theikhavāna vāshungmei kahai chi ringphānaira kho. Iwui yonkahai ringsā kapheomilu. Hi Varivarāwui faithfulness kala Varivarāwui tekhamatei testify kasāna da khui. Phaliwui thotchanli, ara naomeithuida. Phaliwui history, ishāwo pioneer akha sālaga, kala pastor akha sākasā mi akha ngasālaga ina history pākhayang atam tharan, Phalinaobing ashangva tharukshina Vareshi sāhaora, Vareshi sāhaira kajina, khi shokkhala jiakha, angathola angayāla hānghaira. Vareshi sāhaora kajibing hili khi sākhala jiakha, Phalinaona yanglaga, ngalei kharara apam, kameo apam, yang iya hi khararchan kho, iya chiwui atamli maleisāma kho, kha ishāwoli thuithei. Ishāwona ayā vaora jiakha chiwui atamli latrine maleisāmada. I school makārang sāthuda ina thanpamlaga, ishāwona khamsuising, ina shimenlaga, kharali thanka kaji ina teomamei phaning, ishāwo respect, i shapshitwuili spectacle, respect, Tangkhulli mikchanru yang. Awui power hakna haoda, singhameina hithāda sālaga paper li hithāda sākha, awui power china, arui ithumwui paper hi chuishaptei. Ina chingreo kajila chi. Ina ishāwoli makhamalai yang. Ishāwoli na mayonpamlo, jihaoda, ina mayonpamlaga, ishāwo pamlo pamli, chinghamli hithāda shungut phokhairaga ina ngathumsāda awui mikchanru likhui. Laga paper li hithāda sāyang, thingna kaoli sāyang, chuida ishāwo longwui mikchanru chi meichuilāktei, singhameina paper li, kala thingnali sākham. Ina ishāwoli phaningungching chi, china. Ishāwona, hipa hina iwui spec khuithuili haira da pharāsā, pharāsā chi i phaningunglāk. Ishāwoli i thuithei. Kha athumli kashamda kahai. Nathum machili tāpamhaolo, kaji chi shangkha pamnei, kameo pamnei, ngalei kharar pamnei chipa chi. Ithumwui atamli Vareshi shokser haira sāhaoda chi i mik eina matheimei. Kha hāngkhangai pava, Phalili mi tharukna Vareshi sāhaora, kaji khi shokkhala jiakha, athumli kameo pam, shangkha pam, ramnao khangateina mapam kapaiya, malā kapyanglaga, harkhoyanglaga mapam kapaiya lam, ram hili, ya? Thāda phap tāpai khavai na, teomei lang sang sāsāpai. Hili kasham vāhaowa. Kha kathā, athumli chili vāchina kameona sāda thaola. Athumli chili kasham vāchina athum shangkhana naongarāli shokshai haowa chi khararchan maleimana. Varivarāwui faithful kasā. Ishāwo longwui shimlak tharukli tāshunglāktei. Mayonmidei, ngākmidei. Ani layok lawui ham paikhuilaga Vareshibingna sākhaimihailala. Ha? Rek rekda, ngashinaobingna Vareshi sāhaora court li thanvālala, Varivarāna machihosā jiko. Aja 2023 hili, Phali Ngarumphung Baptist Church, Phalili leida khalei ruishumnao katonga, ishāwo ngarā mi tharukna shitkasanga Varivarā hili shitsanghailaga pamda khalei. Varivarāwui tekhamateinei da iya shānkhui jiko. Varivarāwui tekhamateinei. Varivarāwui tekhamateinei. Athumli kasham vāhaisāla athum surrender masāmana. Kameo pamli pamla surrender masāmana. Rukhongli tara marākhui ngasakngailala athum mahānmanei. Athumli Varivarāna ngasomida, ara Phalinao tekmateilāk eina pamda lei kho. Pamda lei kho. Chiwui ngachaili, chiwui ngachaili, Vareshi sāser kahaina khi rāluikhala jiakha, kasaka mirin, kharinga mi kachungkha lei Phalinaowui ngachaili. Saklala, iya ina thāda phap tāpai khavai hānghaora. Saklala, khumlala, ishi khumra. Aja ngazin maphāzālala maphāzāmara. Nashina pheihop khamathā ngavailala ishi mangavaimara da khanganing shimkhurwui khararchan ina shāching. Athang ishiwui Jubilee wui kathānabingli ina pao khuiserlaga, aming mahāngsei, ishi mahāngsei jihaira jida ila aming mahāngmara. Kha ina yangtālaga athangla pamda lei, aruila kai kachungla pamda lei. Phalinaobing. Okathuiwui shong chilala chuimeikap chili pamda khalei. Dharmawui shong chilala kachichuili pamda khalei. Centenary Hall sāsā jiakha chungmeithuida sharuk khuida khalei. Church renovate sāsā jiakha chungmeikhuida sharuk, pangmeithuida sharuk khuida khaleiyabing. Ayi-ava ngarā, awo-awo ngarā ina kashā samphanga. Ishi maphāzālala maphāzāmara, ishi kanzālui masāmara. Ishiva maphāzālala maphāzāmara, pheihop matonglala matongmara, ishi kainilui masāmara da kapamwui arāzābing. Aja Phalee Ngarumphung Baptist Church wui alungli kasāsā katonga khangkakhui mi avāvang sāda lei. Okathuiwui shongla, kala church wui shongla, athumna, ithumna makhangkharar ot katonga chi athumna khanglaga pamda lei. Varivara faithful sālāka. Awo-ava ngarāna, ishi, cho Varivarali chānda khumsei, khi matham mangapai, maliasei, mangaponsei. Kachiwui manga eina. I hāng i chapngailāka. Khumlala khum chi. Christmas li, ngasotnaobingna sari khamathā pheihop khamathā tonglala, chappal eina Christmas shok kachi. Aja, mangāli pammayida, mi katongana yangkāda, mi katongana khayāshirānda leida khaleiya shapbing, iram tuiya shap hoi, officer bing, nathum katongli khayāshimida lei. Iya awo ayiwui khararchan nganālaga, ishāva, ishāvāna chi ngarāda khararchan kahāngngai sāhaoda. Ashi thāda tokthui sākho. Ashi thāda ringsākho. Ara, ashi ara azā chithāhaira kho, naongarā chithāhaira kho. Khararchan hāngkho iliva. Nathumli mahāngkhala, hāngmarāowa. Chiwui vang eina marāowa. Aja ishi Phalee Ngarumphung Baptist Church makhāngrarthura jiakha nathumna ungphungthuihai. Hi masāpaithura jiakha nathumna ungkhāngthuihai. Kaji hi, nathumli Varena matuikhami mang maningla, avā avāna hāngmarāowa. Varivarawui ming tekhamatei phongshokda lei kho nathumna. Varivarawui faithful sā nathumla phongshokda lei kho. Hikathā atamli, iram Phaleenao, ithum khi decision khuihaira? Centenary kharā eina ithum khi decision khuihaira? Khi khuingai? Na khi nali mina yanglaga khi theida lei? Danielli, Shadrach, Meshach, Abednegoli awungana yanglaga kathei thāda ithumli mavareshibingna, kala okthuirumda khalei mibingna nali yanglaga ithumwui mirinli khi theida lei? Aja centenary hili na khi tuingashitsangngai? Ithum khi tuingashitkhuisi do? Mangā shong yangvālaga khi sāhaosi do? Awungana, ha? Hibingwui Varivara hili maningla makhorumpaimara chao kho. Ithumva okathuiwui pheisā tarā samphangkapai pa hili phāsingsila? Kha Varivarali phāsi. Atam akhali zākhavai maleisāmana. Atam akhali pheihop tongkhavai maleisāmana. Awona pheihop makatongwui vang eina aja mina matongkharar gari tongda lei. Awona kasā tungli kazatwui vang eina aja aeroplane tongthuikahai tarākha leihaira kho. Ishi ngarā, kapangkhuisei. Ringchitheida khalei ojā ngarā, shap ngarā nathum, officer bing nathumli chungkha ringphāi, dharma shonglala, okathui shonglala, nathumli chungkha ringphāi, ringchitheida khalei vang ningshi, Phaleenao tamkhuisei. Aja hangkhamang chotsālapai. Thangkha Varivarana mahohailākmara, ithumlila kachi hi. Arui ngashun, Varivarali makatheiya awungana decision kakhui thāda, hukum kakhui thāda, order kathā thāda, iniva mi khangateili order masārarlapai. Iniwui wuklung, ini khalatta order sāsei. Ini khalatta order sāsei. Centenary rāhaira kho, iram Phaleenaobing. Aruila, aja rāshungkahai thāda pheikārumsi kaja, Varivarali makathei mibingna, Phalenaona khorumda khaleiya, Varivara hili khorumthuihaosa kachi, kachungkha rāfur kho ji, hānglaga tanghaokai, ningshilāk haira, Prohona mi tekmateichinglu. Amei Rintharna mathālāk eina kasatsang mikahai chiwui vang, Amei Rintharli ningkashi kachungkha phongshokda lei. Arui ithumna special number hi Phanli Government High School wui eina khanganā samphangra. Chi kupchang hailaga sharing kakhaneli NG Star Missionary Jaigaon, West Bengal awui eina khanganā samphangra. Le. Chieina ngasoda, ishi Phari Government High School na, ishiwui anthem hi masāranglakha, Vareshi akha hiva, kazing wungram ngareili zangthang, ichichāna sākahai sāman chi, Jishuna mikida ngaraida lei kajiwui amahā sāda, ishiwui lyrics kapimida khaleiya, Sir JCM li, kala tuin phāshok khami, Sir Khayaimungli, iwui ringkaphā pāngran katenao mingaida lei, ningai khamathā eina rākhuimilu, chieina ngasoda, rāsak hilila mayāmluira, ngarumda thaosei kaji chi, school hiwui ava kasāda khayāshida pokhangaina, ningshihaira. Laa mathālāk eina Varivarali masotmida sāmikahai katamnaobing, ojāna thānda ava avā sāda langmeida choirbingli Varewui sokhami tāshungmiranu. Churthing mei raikhai mangachila, Varivarali phākhuida yaron tharuk athumna haophokmikahai manglārinwui pheikar karmamanlaga aja zimiksho zingkum 100 kakashung atam hili church wui yaokahoma khani, Deacon Board langmeida Centenary Committee li ngarumda otsak rākahaiya ramnao katonga, ayarli kapam lapai, ramli kapam lapai, lan eina, seihā sak eina, ningchuk eina ngachonmida aja hithāda athei mathei khangasakwui vang nathum katongali Varivarawui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Ina church wui mathun akha sāda hili rarkāya, hili tamkhuiya, kala ramwui vang eina kala church wui vang eina mathun akha sāda ina Varivarana mikahaiya awui tui hi irammangli maningla, Tangkhulmangli maningla, makathei makashā Varivara khipākhala kaji makhaninga makatheiya mibingli hāngmingailāk haoda iwui burden akha leilaga, ina iwui ministry Delhi li chihohailaga, West Bengal li 2020 mid lockdown li ina Jaigaon li unga. Lockdown sāsāhaoda shongfali ili police bingna hapkakhano kachungkha leisāya. Gate li makānzang ngasakla, garili ili kachungkha shida kasā atam kasāngkha hapkhanoya. Mentally ili torture sāya kathālala, Varena khamong shomida, ili pung akha makhai shukha narpamhailaga chiwui thili ili chihozangnaowa. Ina chili ungzanglaga, i Varivarali seihā sāmamāna, i ministry kathāda haophokra, mi matheimana, apam chiwui vangva katharna. Ina arui pamda khalei hi North Bengal, arui Bhutan eina India wui border town li pamda khaleina. Iwui ministry hili, i hi support maleimana, mi kachungkhana phaninga, i hi ayarwui eina sponsor samphanglaga ministry sāya dala, ili i khana eina tangdala rāhānga. Kha, iwui ministry support maleimana, permanent support maleimana. Chieina ina seihā sāya, Varivara, nana vālu jiakha i vāra, nana hānglu jiakha i hāngra. Kala nana chihokhavā sāhaoda i mavātmara kaji i Varivarali shitsanglaga vāya. Ili Varivarali leishilāk eina, kala Varivarawui huikhami khikhala, ili Varivarana khi sāmihaida leikhala kaji theishingkhui kahai shimkhur akhana, idao, nana zatra jiakha, ina iwui kashap ngachonmira da, ana ili kachāngchāngli aja rāshungda, iramnaona, ana ili ngachonmida lei. Iram Phalee Church nala, nana zatda lei jiakha, iram Phalee Church la sharuk khuilākra da, Phalee Church na sharuk khuilaga, i hithāda ministry sāmamānda lei. Delhi wui eina iwui ngasotnao akhawui church nala, idao nana zatra jiakha, iwui church nala seihā kasā eina ngasoda, ngachonmira da, kateoteo hithāda ngachonlaga, i ministry sāzatda leiya. Aja rāshungda ngachonmi kahai shimkhur katongali Varivarawui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Kala iwui ngasotnao akhanala lungtumlāk eina ngachonsai. Kha iwui shimkhurli kakhanang leihaowa, iwui shimkhurli kachot leihaowa, rāshunghaoda aja changva i ngasāmsākei da, a aruihon chang ngasāmda lei. Ana ili achonthang assurance akha miya. Iwui hi nganingkhui kahaiwui thili, i nali support continue sākhavai sāra da, ana ili hithāda assurance mi. Varivarawui makhavāta sokhami chi nathum katongawui tungli tāshungmiranu. Aja sharing hili ina kashukha Acts chapter 1 wui verse 8 wui B part last wui chi, last wui eina ina kashukha share sāngaiya. Ina hithāda pāshokmige, Acts chapter 1 verse 8 li. Kha Manglā Kathara chi nathumwui tungli tāshung khami tharan, nathumna pangshap samphanglākra, chieina nathumna Jerusalemlila, Judea ngalei katongali, Samarialila, kala okathuiwui akatanga vāshungda iwui vang shākhi sāra. Iwui vang shākhi sāra. Hi ithumna Greek tuili yangakha imperative maningmana, hi indicative na. Hey, na sāra kho, na sāran kho, da Jishu khami tuiyarna. Chieina, ina hi mathālāk eina meditate sālaga, ina shuilāk eina nathumli arui ngashun share sāngai. Varivarana hili apam mati mihaida lei. Number 1 li Jerusalem li, number 2 li Judea li, kala number 3 li Samaria li, number 4 li okathui apam akatanga vāshungda, thari vāshungda, ithumli mathingrik eina hāngmihaida lei. Hiwui tuiyar hi Jishu Khristana ringshok hailaga, kazingram kaora kaja atamli awui khanaowa commission na. Khanaowa khakshotna, awui shitkasangabingli, awui sākhangathabingli. Hey, nathumna iwui vang shākhi sāra kho. Ithum iwui vang witness akha sāda, na ngalei apam katongali vālaga hi hāngra kho kaji hi ithumli hāngmihaida lei. Aja chili leikasā mibing hi maleithura. Mawan sāthuiser haira. Hiwui responsibility hi khipāna khuira khala kaja atamli ithumna machuksa. Nana Vareshi akha sā, ina Vareshi akha sāda, Jishu Khrista hi nawui iwui huikhamena da, nana wuklung ningpam tongda ning ngateilaga shitsangda leiakha, hi na sārana, i sārana. Chieina, number 1 li, khipāna shākhi sāra do? Na eina ina. Nawui shimkhurwui ngachaili, kachikathā Vareshi shimkhurli pharāsang hailala, Vareli makatheiya, Jishu Khristali makatheiya, i thāda ringkakā mi zangsāra. Chieina, chili, nana na kachangkhat Jishu Khristali theihaiakha, nana ali witness sāra. Chi nawui otna, chi iwui otna. Aja ina iwui shimkhurli, ipreiva iwui nao khanili, ina chi witness sāi. Nawui naoli, na katoli, na zarvali, na preivali, witness chi khipāna sāran khala jiakha, theishingkhui kahaiya, Varewui leikashi huikhami theikhui kahaiya, nana witness sārana. Number 2 li, church hi witness sākhavai apamna. Iram Phalee hi, langmeida Tangkhul ngalei hi, ministry sāpailāk kahai apamna. Khiwui vang, Vareli theikahaiya, Varewui tui sākahaiya, ming shākahaiya apamna. Chieina church wui otsin hi khikhala jiakha, nana yaokahoma khanina thānda, anina mibingli Varewui leikashi witness kasā hi, hi ithumwui ot ngarutna. Kala nawui community, iwui community, nawui neighbors, nawui khongnainaobing, iwui khongnainaobing, kala aja ithumwui states, Manipur states lapai. Aja ithum Tangkhulwui einala Meiteili missionary kachungkhala sālaga okthuida lei. Chi ithumwui otsinlāka. Langmeida kānshoklaga sāda khalei hi iwui nawuilāka. Kala aja okathui apam katongali missionary chiholaga leida khalei, church na missionary sālaga, missionary chiholaga sāda vāda khalei katonga hi ithumwui otsinlāka kajiwui vang eina nganingkālaga kazatna. Khipāli witness sāra do? Ithum shāshon kahai, theishon kahai mili witness sārala kaja atamli, witness kasā hi, kala ministry kasā hi apong khani lei. Akhana church li shitsangda rāzang kahai mibingli, Varewui tui eina wui mathaoda khalei chi ministry apong akhana. Kakhanena, Varewui tui mashārangda khalei mibingli, Varewui huikhami hi kho, krush tungli thikhami, ashee tākhami chi hiwui vang kho, nawui vang kho da hāngkhami hi, china kakhanena. Chithāda apong khani eina shilāk eina ithum phaptāpai. Chiwui vang eina ithum lungsanmeida ot sākhavai sāsa. Chieina church kaji eina Local church kajina, local church hi khili kahāng do? Church kaji, kala church kaji hiva shitkasangbingli hokhuilaga ngakaida athumli separate sālāk eina, special sālāk eina Varivarana hoshok kahai kajina. Mashitkasangabingwui eina khāngkhuilaga ithumli ngateida khāngsang kahai kajina. Chieina local church kaji hi khili da? Aja ramli leida leilapai, town li leida leilapai, kala city li khaleilapai, kachikathā locality akhali shitkasang ngarumda Varivarali otsak, otram khangatha sāda, Vareshi akha sāda samphanglaga khorum khangarum chi, chi local church hoi. Mi kaikhana local church chi ngateidala define sāi. Khali khalei pāngli local church hoiya dala hānga. Kha chi mamashungmana. Local church kaji hiva locality akhali Varivarali shitsangda khangaruma, shitkasang khangarum eina Varivarali sheba kasā chi, kala khokharum chili local church kahona. Chili machinmira, chili katommira, hāngmachinra, langmeida chili confront sāra. Morei sākahaibingli ithum confront sālaga mashungmira. Chi local church akhawui otsakna. Church wui ashangvali la huikhamiwui pao hāngkhami, shim shimli vālaga manglā kaphā kaji hi ithum local church akhawui otsakna. Chiwui vang eina, aja ina local church wui mathun sāda West Bengal li, Jaigaon town chili i arui ministry sāda lei, church akha lingkahaida leiya, ina chili ungzanglaga zingkum khani tangkhai kahaira. Arui family akha, kala family khani, family akha chili ngashunlaga naoshinao khani kathum rāzanglaga i chili athumli Varivarawui tui eina i minister sāda leiya. Marakhaliva ram hili unglaga mi hiyākhali kazik ngarumlaga seihā sākhangarum, khokhangarum hi ringphālāka. Iwui church li vālaga, chili vāzangakha, shimkhur akha, ipreiva khani, iwui nao khani, da khokharum hi marakhaliva, yo, da kathālākla chang. Ina manglā phāda khalei hi iwuili khavāt leihaola, dala i marakhali question kasā ngavaiya. Kha manglā kaphā hi malung makatungpaimana. Chieina i taplāk eina Vareshi makhaning khongnanaobingli, cancer kakazā mibingli, langmeida zingkum 70, 80 kahailaga, arui eina tangda kameoli khorumda khalei mibingli i communicate sāmamanlaga, athumli Varivarawui share la sāda lei, kala athumwui shimli vālaga i seihāla sāngarumda lei, langmeida Varivara chilila, Vareshiwui laa sālaga i athumli seihāla sāngarumda lei, mai receptive va, ili marālu, manganāngaimana kaji chang chiva mahāngmimana. Kha manganāngailala athumla, pastor akhana, missionary akhana kahāng sāhaoda athumla khayāshidava nganāmiya. Chieina ina seihā sāi, Varivara, ina hāngda khalei hi iwui tuiyārli pangshap maleisālapai. Kha nawui manglā china athum wuklung ningpamli ot sāmilu. Nali maphākhuiranglakha eina tangda, ning chingri machingasakalu. Nali phākhuikahaiwui thili chingri kahai chi samphangngasakmilāklu kaji hi ina athumwui vang seihā kasā chi, china. Ina iwui khongnanaobinglila evangelize sāya, shim shimli vālaga i athumli samphanga, shim shimli vālaga marakhali athumli Vareshiwui khararchanla sāya. Vareshiwui khararchan sākashok tharan, kaikhava malung vātlāka. Marāngasakngaimana. Kaikhava manurim einala nganāmiya. Chiwui vang eina, hi iwui ot sāhaowa. Langmeida hili leida khaleiya, ayarli kapambingla pai, office li kapambingla pai, ithum katonga i hi Vareshiwui, Varivarawui missionary akhana da machuklaga, Jishu Khristana arui hāngkahai thāda, na iwui shākhi sāra kho kaji hi ithum mamalaihailākla, imang maningla, Varivarawui Bible tamkhui kala commission samphanglaga kazat mibingmang maningla, office li kapamlapai, langmeida nana apam kachikathāli ot sāsālapai. I hi Varivarāwui missionary akhana kaji hi mamalaihailākla ithum ot sākhavai sālāksa. Chiwui vang eina ithumli chi, arui Acts li ithumna pākha, verses 1 to 7 hi Jerusalem li Jishu Khristana, Paul kala awui ngasotnaobingna ministry sāi, witness sāi. Kala chapter 8 eina thuilaga 12 eina tangda, Judea eina Samaria li Varivarāwui tui hi witness sāi. Chieina chapter 13 eina haophoklaga chapter 28 kashungda, okathui apam katongali Varivarāwui tui ngayaokhavai mathang mathang Paulna thānlaga sākhangathabing, awui ot sāngarumbingna mathang mathang hithāda step khuimamāna. Aja chi rāshungda ithumwui ngachailila, awo tharukna churchingmei raikhai mangachila, Varivarāwui tuili shitsangda ithumwui vang nganingmihaira. Ina phaningunga church history li, Polycarp hoda church fathers na. Ali Rome wui sorkarna tukhuilaga, thingli khalaphailaga, awui ngalemli, awui azingli thing khorkahai, thaomei sharkhavai ngaranlaga hānga. I Jishu Khristali mashitsangluimana kaji hi na shākhi sālu. Mashitsangluimana da nana hāngshokakha, nali huimira, na manglā kānmira. Kha nana, I Jishu Khristali shitsanga da nana continue sākha, arui nali thotthatra. Polycarp na ngahānkai. 86 years have I served. Ina zingkum 86, ina iwui Jishu Khristali otram ngathahaira. Ili ana khangui khalāng khikha masāhaimana. Chiwui vang eina, kathi eina tangda i awui otram ngathara da ana chili testify sāi. Amphitheater chili, mi thingthingna ngashanda khalei chili, ali mei eina thotta. Mei kathot chili ana machapmana. Varivarāwui laa sāda a thivai. Chithākha eina, aja ithumwui ngachaili awo tharukna lingkāmi kahai Vareshiwui shitkasang hi ithumna thānda aruiva zatvāshung khavai sāsa. Chiwui vang eina shitkasangli lungtummei, manglā kaphāli lungtum khameiya church kala shitkasanga ngarā ngasāngasaksa kaji hi iwui seihāna. Nathum katongali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Zingkum 100 mamangli ithumwui awongarāna ithumwui vang chotchāngmi kahai, chotchāngmida athā yaosangmida sāmathāmi kahai, chiwui athei ithumna aja centenary khamayon samphangda lei. Na ina aja khi sāmi khavai lei to? Chithā sāda 2123 kum kakā atam tharan, ithumwui ara azā naongarābingna phaningungda yangungda, nathumna sāmihai kasā chiwui vang ithum ringkaphā phanit mayonda lei kho da hāngkhavai, phaningung khavai ithumna khi sāmiran khalei kaji chi, ithum saikorana self introspect kasā atamla khuisa. Aja amei Rinthar kala amei Star nala miramli pamzatda kala Vareli makatheina kuinamda kapam apamli, Varivarāwui vang paokaphā, kachot kachāng, maikashi kayākha samphanglala, otram ngathazatda khaleiwui sharing ithum saikorali sāmikahai chiwui vang kachangkhat ningshi kho. Arui ithumna special number akha nganāluishitsa. Special number hi Blessom Montessori School na rākhuikāmira. Hi marākhui chaoranglakha, aruiwui noon session hi kuphailaga, Old Church Building li program kashikha tāsingkā khavai leida lei, chi ina kashikha hairap eina chitheimiga. Haokaphok seihā hi Kathingkhui Ramanna singkāmira, kala chili Old Church chili ithum iramwui pioneers bingwui ama athumwui photos bing, kala khararchannao kateokha brief sāmihaida lei, chi ithum saikorana tāyangkakhui, tāyangkhuisersa kala tāyangkhui samphangra. Kakup kala refreshment chiwui seihā hi Reverend Ramme Rungsung, Pastor, Unghon Baptist Church na khuikāmira. Chithāda sāda, arui ithumna special number hi Blessom Montessori School wui eina khanganā samphangra. Chi kupchanghailaga khangachang laali Ishiwui aja choir sili pamida khalei Thoi Baptist Church Choir na thānlaga khokharum laa number li 494 hi sāngarumra. Khangachang seihā hi Ngathingpam Kapai, Associate Pastor, Ngainga Baptist Church na rākhuimida sāda ngachang sangkhavai sāsa. Arui khangashang laa masāchaorang kahai thāda announcement akha sāhaoke. Arui old church building li khuikāda khalei program hi, ithum saikorana, ithumwui comfort kateowa give up sālaga, gari eina matāla saikorana pheina tāsersa. Kajiva shongfa chi mashunhaowa. Chieina gari tāakhava atam chāda program chila mahaophokpaimara. Chivang ithum saikora, ithumwui comfort kateokha thāda give up sāngaroklaga, sacrifice sālaga, pheina zattāsersa kaji hāngkhangaina. Arui ithumna khangachang laa chi, ishi choir pāshina thanmihaoranu. Khanganing hina seihā sāsei. Mithotna ngacheilala, mangacheila leiching kajiya, Kasā Akhava Varivara, naming chili, aja zimiksho nana ngatangkhui kahaiya, nanaongarā ithum saikorana ningkashila masotla mida lei. Phalli kaho kha hili, Proho nana nawui kharinga tui chi rāyaosangda, nawui naongarā sākhangasakmang maningla, zingkum shākha nana yangsangmi kahai, nganaorāmi kahai chiwui vang, nali ningkashi phongshokda lei. Proho, nawui church hina, nawui ningkatong, nawui lukhamashan leikashi, aja zimiksho shākhi sāda lei, nana kha khuimilu, Nawui mataikhameiya sokhami chi church wui tungli katāshungmilu. Ngashunwui program hili Proho nana rāzangmida ringphālāk eina chingri eina haophoklaga chingri eina kupsangmi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Program hili sharuk khuimi kahai nawui naongarābing, naraobing ithum saikorawui tungli somilu. Hili ngarumda khalei saikorawui tunglila nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu da seihā sāya. Ara kupsanguda nawui kathara church eina ithum pheikar kāshokkuka, mangāli leida khalei program saikoralila nana ngarummiluishitlu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.